lahja on see sõna, mis ma kasutaks selle paleti kohta. Vaatame siis, kas meie nägu jääb kuive krusty või ma hoopis üllatun. Väga ilus. Ma arvan, et ma peaksin seda rohkem kasutama isegi. Ja ma poleks kunagi ilmselt arvanud, et üks nendest Loweri paletidest siin praegu on. Hei, hei! Mina olen Kaisa, tere tulemast minu kanalile või tere tulemast tagasi minu kanalile. Mul on väga hea meel, et sa oled siia jõudnud. Ja täna paneme me proovile siis mõned tooted, mida ma kas olen ühe korra proovinud või siis millest ma lihtsalt ei mäleta, mis ma arvasin või ei olnud kindel, kas mulle meeldib see või ei meeldi. Ehk siis sellised tooted nagu... mille puhul ma lihtsalt ei ole kindel. Ja ma tunnen, et see on praegu veel nagu eriti vajalik mul selline test läbi teha nende toodetega, sest et ma tahan hakata varsti jälle oma meigisahtleid koristama. Viimasest korrast on juba aasta aega möödas. Anke mulle teada, kui te tahate seda meigisahtlite koristust ja siis ka ühtlasi ka meigikollektsiooni näha. Jätka alla kommentaaridesse see. Ja siis me saamegi täna panna siis need mõned tooted proovile, et ma saaksin teada, kas ma... jätan need alles, annan kellelgi ei teisele või viskan üldse. Aga alustame siis primerist. Ja primeritega mul on nagu selles mõttes suht hästi, et enamus oma primereid ma tean, miks nad on. Ma kasutan neid iga mingi aja tagant. Aga ma valisin siis siia videosse selle NYX Cosmeticsi High Glass primeri. Ja seda sellepärast, et ma olen nüüd nagu kogu aeg kasutanud seda NYX'i Bear With Me hemp. Primerit, mis minu arust jätab väga sarnase tulemuse, nagu see High Glass, nii palju kui ma mäletan. Ja ma lihtsalt nagu tahakski aru saada nende vahest ja kuidagi nagu selgusele jõuda, et kumb mulle siis rohkem meeldib ja miks. Aga noh, nii palju kui ma mäletan, siis mulle meeldis see primer ja see oli mul ennem, kui mul oli see Bear With Me primer, aga siis see Bear With Me, ma ei tea, kas see oli mingi... platseebo või see tundus on nagu niisutavam. Aga samas ma ei ole kindel. No igal juhul on ta pigem siis niisutav praegu sellest, mis ma nagu nii palju kui ma aru saan ja jätab siis üks kumanahale. Mul on nii palju jumekaid ja ma ei jõua neid elu sees ära kasutada või nagu elu sees jõuan, aga lihtsalt need ennem jõuavad halvaks minna. Ja... nagu ma suht kasutan mingi kolm erinevat jumekat, aga mul on tegelikult neid seal mingi üle 10 kindlasti. Ja siis nüüd, kui ma olen seal nagu sobranud, siis ma olen mingi, mul on see jumekas ka, mul on see jumekas ka veel. Ja üks, mida ma pole siis ammu kasutanud, on see Makeup Revolutioni Stick Foundation. Ma mäletan nagu, et mulle meeldis see. Et minu arust see jäi siuke glowy. Ja nagu ilus, aga ma ei tea, ma lihtsalt juuda siis nagu nii eriline ei olnud, et ma nüüd seda nagu igapäev kasutaks. Aga igal juhul täna siis paneme selle uuesti proovile. See on mul F8 toonis, hajub väga ilusti. Oh, ja siis mul on nagu terve list jumekaid, mida ma veel tahaksin proovida. Aga kuidagi ma ei teagi, ma tunnen, et... ja ma pean ju ennem ära kasutama need, mis mul on. Samas on nagu mingisugune pressure ikkagi selle YouTube'iga seoses, et nagu ma kasutan kogu aeg neid samu asju, tahaksin mingid uusi. Esiteks, et nagu teil oleks põnevam ja noh, endal ka huvitav ikkagi uusi asju proovida. Et see on jah ka olukord, et ma ei ole nagu mingit lahendust leidnud. Kuigi ma olen nagu võrreldes eelmiste aastatega palju tublim olnud selles osas, et kui ma ikkagi saan aru, et mingi toode mulle ei sobi, siis ma olen suht kiiresti selle oma sõbrannadele andnud. Kui ma arvan, et noh, neile sobiks paremini või kui nad tahavad proovida, et siis ma olengi jooksvalt siin Laurale ja Kaisale asju andnud. Et, ja noh, ma olen neile öelnud ka, et kui teile ei peaks sobima, siis noh, ma ei tea, visake ära või tehke või saate nendega, et nagu lihtsalt... et ma ei hoiaks kinni mingisuguseid tooteid ja et ei laseks neil nagu halvaks minna. Siis concealeritest, mis mul on seisma jäänud, on see Vibo Deluxe Brightener selline. Ja ma kasutasingi seda ainult mõned korrad, aga kuna ta ei jätnud mulle mingisugust erilist muljet, siis see lihtsalt jäi mul seisma. Nii et vaatame siis nüüd uuesti. Ma nagu mäletan, et ta ei olnud väga tugeva katvusega.
ja peitekreemide puhul minu jaoks ikkagi katvus on väga oluline. See tundus nagu nii palju heledam, kui ma panin ta alguses, aga nüüd täitsa nagu sulandus siia ära. Aga jah, ta on siuke naturaalse lõptulemusega, siuke keskmise katvusega, nagu selline okei concealer, aga nagu selles ei ole midagi nagu erilist või midagi uut või mingisugust sellist omadust, mille pärast ma nagu jääksingi seda kasutama. Kontuurimistoodetest pole ma siis mõnda aega kasutanud seda Revolutioni kontuurimispaletti. Seda sellepärast, et siin lihtsalt ei ole nagu väga head toonid, et siuksed heled, et natuke nagu plässid või ma ei tea. Noh, samas nagu heledale nahale ta sobib küll see palett, aga ma kohati jahtaaks nagu rohkem mingit sügavust nendel toonidele. Et no minu just nagu, kui praegu vaata mu nägu, siis nagu see kontuurimine ei teinud nagu väga palju. Noh, nagu mingisugune dimensioon on nagu antud, aga nagu lahja. Lahja on see sõna, mis ma kasutaks selle paletti kohta. Nagu te teate, siis kreempõsjapunad mulle meeldivad, aga seda Tony Moly kreempõsjapuna ma olen vist kasutanud ainult ühe korra, võibolla kaks. Ja jällegi ju, siis ta ei jätnud mulle mingit nii sügavad muljet, et ma oleks seda veel kasutanud. Näeb ta siis selline välja ja ma võtan siis seda heledamat korallikat toonisid. Ta oli vist natuke nagu liiga glossi mu jaoks, kui ma õigesti mäletan. Et nagu paneks lipglossi endale põse peale. Samas nagu päris ilus praegu niimoodi vaadates. Eks vaatame, kuidas siia see puuder ka peale jääb. Selline siis. Noh, praegu tundub, et nagu on okei. Ma ütleks, et see Makeup Obsessioni kreempõsjapuna hajub veel kergemini ja kuidagi natukene mulle see konsistents meeldib rohkem. Siis veel viimase asjana siis enne puudrit see Madara Cosmic Drops. Buildable Highlighter Drops on siis need. Panen natukene näppu otsa. Nojah, see on selline kerge kreem highlighter, kui sa tahad nagu sellist hästi naturaalset kuma, mis olekski nagu oma nahk, aga selline glowy, siis see on päris hea variant. Et tegelikult on väga kena. Puudrina on mul siin siis Catrice see Glow Illusion Loose Powder. Ma olen seda mõne korra kasutanud, aga ma nagu ei ole kindel, mis ma sest arvan. Ehk siis paneme ta uuesti proovile. Ja tal on siuke nagu õrn roosakas toon. Niimoodi on paremini näha. Ja see on mega odav puuder. Ma ostsin selle kaup 24, ma enam seda hinda ei mäleta, aga ma tean, et ta oli mingi 5 euro kanti. Väga ilusad jäid silmaalused praegu tegelikult nagu üllatavalt ilusad. Nagu väga siledad. Ja ma kinnitan siis ka kogu ülejäänud näo sellega. Mulle nagu meeldib see, et ta kinnitab ja nagu matistab, aga mitte nagu täiesti nagu ei matista nagu selleks keikiks, vaid kuna siin on ikkagi mingisugused selleks sära osakesed, sest on ikkagi Glow Illusion on selle nimi, et siis nagu ta jätab siuks lifelike mulje, mis nagu ta juba teata, siis mulle meeldib. Ja mulle ei meeldigi täiesti matt olla. Nii et tegelikult väga ilus puuder. Väga ilus. Ma arvan, et ma peaksin seda rohkem kasutama isegi. Bronzeritest olema siis ammu kasutanud seda Wet n Wild'i Color Icon bronzerit. Kuigi ta näeb mul nii nagu siuke ratchet välja, aga tegelikult ma ei ole seda üldse palju kasutanud. Ja ta on siis sellist tooni. Aga ilus bronzeri toon minu arust selline neutraalne ja tal on ka sära osakesed sees, nii et sinna glowy. Ja ma ei tea, jah, ma ei ole teda nagu väga palju kasutanud, sest mul lemmik oli see Too Faced Chocolate Soleil oma. Seda ma kasutan hästi palju ja nüüd siis Hourglassi paletist ka
et see on nagu uus lemmik. See kuidagi on seisma jäänud lihtsalt. Aga jällegi tegelikult ju väga ilus bronzer. Ja selle hinna eest jällegi, mis ta on, noh, jällegi 5 euro kanti midagi. Super hea. Siis kasutan vahepeal seda Essence'i Hello Good Stuff 3-in-1 face misti. Ja seda minu arust ma ei olegi peale seda videot kasutan seda, kui ma esimest korda testisin. Ja mul jäi mulje, et see võibolla kuivatas mu nägu nagu ja tegis ükseks krustiks. Ja seal pärast ma kuidagi olen sellest eemale võidnud, aga tegelikult ma ei ole siiamaani kindel. Võibolla see oli lihtsalt see jumekas, sest ma testisin uut jumekat ka. Aga vaatame siis, kas me nägu jääb kuiv ja krusti või ma hoopis üllatun. Väga tugeva lõhnaga. Ja sealt tuli väga palju välja. No ma ei tea, hetkel tundub fine. Ja siis kasutan seda Wet n Wild'i loose highlighterit. I'm so lit toonis. Ja seda ma tegelikult tean, et see on ilus. Et mulle meeldib. Aga kuidagi ma lihtsalt millegi pärast ei kasuta seda. Ma arvan, et see on sellepärast, et see on nagu selle tolmpuudri kujul ja siis see tundub mulle nagu messi, kuigi noh, tegelikult ju suurt vahet ei ole. Ta on väga intens ja ma ei kujuta ette, et ma terve oma elu jooksul kulutaksin üldse ära selle potsikutäie. Seda on nii palju seal sees ja näete seda reflectionit või? Vau! Seda on nii palju seal ja seda läheb nii vähe vaja, et jah, ma ei näe, et ma kasutaks selle kunagi ära. Vau! Väga, väga glowy. No praeguse seisuga on kõik asjad väga hästi töötanud ju, on ju. Jah, see kreemkontuur oli ikka kõige lahjem nendest, aga muidu kõik on nagu ja kõik tooted, mis ma olen senimaani kasutanud, on olnud väga soodsas hinnaklassis. Nii et amazing. Nüüd siis liigume kulmude juurde. Mul on siin toode, mida ma pole tõesti ammu kasutanud, mis on see NYX Cosmeticsi Micro Brow Pencil. Ja see konkreetne on mul küll uus, aga ma olen seda varem kasutanud. Ja mulle meeldis see. Ta on väga peenikese otsaga. Peaks siis olema dupe nii Benefiti, Precision, ei ma ei tea, mis seal Benefiti oma nimi on, aga põhimõtteliselt Benefitil ja Anastasial on mõlemal mingi sarnane toode ja lihtsalt NYX'i oma on mingi mitu kool toodava. Ja minul on Ash Brown toonis ja selline pisikese otsaga siis. Ja väga hea on see, et siin on teisel pool otsas see kulmuhari, et saab enam oma kulmud läbi käia ja siis täita. Ja kulmude kinnitamiseks on mul siin siis NYX Cosmeticsi Bear With Me lainist hemp kulmu fiksaator siis ja hästi väikese harjaga, mis mulle täitsa meeldib, et nagu hästi palju kontrolli on selle üle ja läbipaistev siis. Ja nii palju kui ma mäletan, siis mulle meeldis see. Ja minu arust see hoidis kulmud päris ilusti paigal. Üldse ma pean ütlema, et NYX Cosmeticsi kulmutooted mulle väga meeldivad. Et hea hinnaga ja teevad oma tööd hästi. Ja mulle väga meeldib praegu see nagu fluffed up mulje, mille me saime siis sellega. Siis eyeshadow primer, mida ma olen väga vähe kasutanud. Ja tegelikult suhteliselt hiljuti veel andsin sellele ühe võimaluse. Aga ma tunnen, et mul on ikkagi nagu veel vaja nagu katsetada, et täpsemalt aru saada sellest tootest. Et mõne tootega lihtsalt nagu läheb kuidagi kauem, et nagu ei taba täpselt ära, nagu kuidas ta siis on või kas ta teeb ka midagi. Ja see on üks nendest tootetest, see on siis see eyeshadow base, Vibo oma siukene pisike potsik. Ja ta on väga huvitav tekstuur, siia on väga raske ligi saada, eriti natuke pikemate küntega. See keel hakkab väga välja kasvanud, ma tean. Aga nagu ja siia on väga raske ligi saada. Ta on siukene nagu õrna mingi shimmeriga, et ta ei jäta seda silmalaugu täitsa matiks ja ta on mingi whipped või selline nüüdka kohev, ma ei tea, veider konsistents on sellel ja seda peab nagu päris mõnda aega nagu näpuga töötama siia silmalau
peale. Aga jah, ta nagu jääb näpu külge ka niimoodi ebaühtlase siukse veidra konsistentsiga. Ja seda ma ei näe, et saaks üldse nagu pintsliga peale kanda, et kui sul ei meeldi oma näppe kasutada või kui sul ongi väga pikad küüned, siis ma pigem ei soovitaks. Sest et minu arust sellel on vaja seda näppu soojust, et ta nagu ühtlasena läheks lau peale. Et pintsliga ma arvan, sa jäädki seda sinna lihtsalt blendima. Siia maani, ma olen super rahul kõigega. Vau! Ma nagu, ma ei tea, ma ei arvanud kuidagi. Ja mul on siin kaks lauvärvi paletti ja ma poleks kunagi ilmselt arvanud, et üks nendest lauvärvi palettidest siin praegu on. Ja selleks on palett, mille pärast ma istusin arvutis, ootasin 4-5 tundi järjekorras, siis online järjekorras, et seda saada. Siis ma ootasin veel paar nädalat äkki, et see kohale jõuaks ja siis, kui see kohale jõudis, siis see oli katki. Ja ma räägin siis Jeffree Star Conspiracy paletist koostöös Shane Dawsoniga. Ja siin ta mul on, selline näeb välja ja siis olidki ja need kaks tooni olid katki. Sain kas mingi hulga rahas tagasi või sain ma kõik raha tagasi, ma ei mäleta. Igatahes ma selle customer service'iga suhtlesin ja mingi lahenduse me leidsime. Aga see, et see tuli katkisena, võttis nagu väga suure osa sellest rõõmust ära. Sest paratamatult isegi, kui need toonid nagu ei olnud nii olulised, et ütleme, et kõige olulisemad toonid on siin ikkagi olemas, mille pärast ma seda paletti tahtsin. Aga ikkagi sa vaatad seda ja see lihtsalt kõik on mingi pudi täis kogu aeg, üks kõik kui palju sa seda puhastad ja nagu see ei ole lihtsalt satisfying seda vaadata. Ja ka kvaliteedis ma pidin veidikene pettuma, et kui ma võrdlen seda oma teiste palettidega, siis ta ei ole midagi erilist. Ma ei teagi, ma arvan, et ma võibolla müün selle maha varsti. Sest see võtab nii palju ruumi ja ma reaalselt peaaegu üldse ei kasuta seda. Nagu ma ei mäleta, millal ma viimane kord seda kasutasin. Ma muidugi ei tea, kas keegi tahab kahe puuduva tooniga paletti, aga võibolla keegi ikka. Ja ma tavaliselt ei müü oma meigi asju nagu kallite hindadega ka. Nii et ma loodan, et äkki on kellelgi teise sellest rohkem rõõmu, aga igal juhul siin ta mul täna on ja ma veel siis kasutan teda. Teine palett, mis mul siin on, on tegelikult nagu ma olen seda kasutanud küll vahepeal ja ma tean, et mulle meeldib see, aga võibolla võrreldes oma teiste palettidega ma lihtsalt pole seda nii palju kasutanud. Ja ma igaks juhuks võtsin ta siia juurde, et äkki kui ma selle Conspiracy palettiga ei saa nagu full looki, et siis ma saan seda juurde kasutada. Ja see on siis see Vibo Heartbreaker palett. Näeb selline välja, väga ilus, ilusad toonid, väga hea pigment. Noh, selles mõttes pole ühtegi halba sõna selle paletti kohta. Millest me võiks siis alustada? Ma ei tea üldse, ma pole mõelnud, mis lukki teha nagu. Teeks siis midagi, kohe nagu midagi ekstrat. Ma reaalselt vaatan seda ja ma ei tea, mida sellega teha. Okei, ma alustan siis selle pigment tooniga. See roosa siit. Ma kannan seda üle terve koopajoone. Ja mis veel on ikkagi veits jama selle Jeffree Star paletti puhul on see, et mega, mega pudisevus on sellel. Et nii kui pistad pintsi siia sisse, näiteks praegu. Ma ei tea, kui hästi te näete. Näete küll selle kollase peale on praegusega läinud juba seda roosat, kuigi ma ei ole nagu väga selline, kes läheb pintsidega niimoodi agressiivselt sinna sisse, et ma suht ikkagi nagu õrnalt täpin sinna, aga ikkagi. Siis järgmisena ma võtan seda Not a Fact lillatooni siit alt ja kannan seda välisnurka ja sisanurka. Ja millegi pärast ei jää praegu nagu kõige ühtlasem siit välisnurgast.
Ja mis me siis siia keskele võiks panna? Äkki siis näiteks seda hõbedat tooni. Diet Cola. Seda siis. Ja sisenurka panen siis seda ranch tooni, mis mul siin veel alles on. Ta on väga siuke hele valge shimmer. Nii et sobib siia sisenurka väga hästi. No nii, mõlemad silmad on tehtud ja liigume siis ripsne duši juurde. Ja ma loodan, et see ripsne duš nagu töötab hästi, sest ma ei viitsiks üldse kunstiripsmeid täna panna. Ja ma ei mäleta sellest midagi. Mul on tegelikult siin ka paar ripsme duši veel. Et juhul kui see ei tööta väga hästi, siis võibolla paneme teisegi hii midagi muud veel. Aga see on siis 20 Forever Defined Volume Mascara. Ja siukse suure bondiga. Ja tegelikult see silma meik tuli ju päris tore isegi. Mitte, et see veenaks mind ümber selle paletti osas. Aga nagu sellega saab teha ilusaid lukke kindla peale. Vits lahja. Ma otsin midagi muud. Okei, vaatame, kuidas jääb siia peale siis NYX Cosmetics On The Rise, mis mulle muidu täitsa meeldis. Ei ole lemmik, aga päris hea ripsmedus. Vist ikka on vahe küll sellel ja sellel silmal. Okei. Nüüd on need ripsmed päris hästi ja ma ei hakka kunstripsmeid panema. Ja ma leidsin Essence'is Day 8 Hour Lip Lineri, millest ma ei mäleta mitte midagi. Ma näen, et ma olen seda proovinud, aga ma ei mäleta. Nii et see on siis keeratav otsaga. Vaatame, kuidas ta jääb. No nii. Ja ilus, mõnus, kreemine. Siuke normaalne, aga ta on lihtsalt siuke roosa toon, mida ma tavaliselt ei kasuta. Ja lõpetuseks on mul siin Revolutioni Sheer Brilliant Lip Gloss 101 toonis. Ka selline roosakas nude. Peaks selle lip lineriga sobima küll. Päris tugeva pigmentiga ja ilus värv. Ma ei saa, noh, see juuksesalk. See on lihtsalt täiesti püsti, ma olen seda lakiga üritanud siia kinni panna, aga noh, seal ta on. Midagi pole sellega teha. Ma inspekteerin veel korral lähemalt seda nägu. Ma ütleks, et me saime üllatavalt hea tulemuse. Et põhi tuli minu arust väga ilus. Silmad tulid ka hästi välja. Huuled, kulmud, kõik on nagu hästi. Aga kui ma nüüd üritan nagu kriitiliselt mõelda ja mõelda, et mida ma ikkagi nendest toodetest ei näe ennast edaspidi kasutamas, siis nendeks oleks, üks on kindlasti see volume mascara, lihtsalt liiga lahja minu jaoks. Siis noh, see concealer, ma ei tea nagu, see on okei. Ta ei ole midagi erilist. Ma, kuna ta on nii kaua juba mul seisnud, siis ma arvan, et ta jääks ka edaspidiseks seisma. Kui te tahate näha mu seda meigi kollektsiooni koristust, siis seal videos siis näeb, mida ma lõpuks otsustan muidugi. Ja no see, see blush... ei tea, no. No teda ei ole väga tugevalt näha. Ma arvan, et ma ei jää seda kasutama. Ja no see Conspiracy palett, ma arvan, et see peab minema, et selle aeg on nagu... minu jaoks möödas ja jah, aga siin oli väga positiivseid leide ja tegelikult mul jäi veel siukseid tooteid oma jagu, mida ma täpselt ei mäleta, kuidas see oli, ma ei tea, kas ma peaks seal alles jätma, et kui võibolla te tahaksite veel sellist videot näha, siis pange sellele videole like ja siis jätke ka selle kohta kommentaar alla, loodan, et teile meeldis ja näeme juba järgmises videos jälle. Tšau!